kaitito, kaiwaiata rongonui hoki a Marlon Williams, ā, kātahi anō ia ka pānui mai i tana hīkoitanga i te nuku o te whenua nei ki te whakatū konohete mō tana kōpae waiata hou e kīia nei ko Te Whare Tīwekaweka. Kei roto te katoa o tēnei kōpae i te reo Māori, ā, e rima tau a Williams e mahi ana kia oti i a ia. Nā konā hoki ka rewa he pakipūmeka mō tana waihanga i te kōpae nei. Ko Marlon Williams Ngā Ao e Rua te ingoa. Ka puta taua pakipūmeka ā te marama o Mei, ā, i mau ake tēnei tipua o te ao waiata i a Mārena Mane, nōna i Tāmaki Makaurau nei. Kāhore he manu e ka kapa i roto rā. Kua roa tēnei manu e karore haere ana i te ao me ana waiata. Ināianei ka whakaputa i a ia tōna kōpae tuatahi i roto katoa i te reo Māori. I've always enjoyed singing Māori. I went to kōhanga for a little bit and but then it all sort of ebbed away the reo and it's an honour and a privilege to be able to to both yeah to work within and to write within that world and then be able to bring it out into into other spaces. Ko tētahi o ngā waiata o tana kōpae ko Kahore he Manu, ā, mahi tahi ai ia ki te manu tīoriori rongonui o te ao, a Lorde. Kahore te taumaha e pehanga no runga ra. I wrote this song and I, I could hear her voice in it. I could, you know, almost, the sound of her voice almost uh, wrote the song, um, wrote the melody. Kei te hoki a Williams ki te wā kāinga ki te whakaatu i āna waiata ki mua i te aroaro o tōna iwi. I'm going, uh, going down to Torere uh, in a couple of days to uh, go and go and play some of these songs to, um, to the marae and to my, to my people and, uh, and it's, yeah, it's, it's confronting and it's very humbling but you know, it's, I'm, I'm also very grateful to be uh, able to be on the journey. You know. Ka mate au ki te moana. Nō nā tata nei, haere atu a Williams ki te matatini o te kāhui maunga, ā, hei tāna, he whitiwara kāore e kitea ki whenua kē. I, I can already feel the feel little bits. I'm like, oh, I'm gonna take that from there and that from there. Yeah, would, I would, I would absolutely love to um, have any opportunity to uh, get in on and either, you know, just help find some nice rangi for, or, you know, yeah, that's my, uh, my invitation's there. Ka whakarewahia ko tana kōpae hei te marama o Aperira, ka tīmata hoki tōna karore haere i Aotearoa hei te wā o Matariki. Mārena Mane, Te Karere.